Bisramganj Motor Stand Public Toilet bisingo khoroksa siniya nukya siklani mang kwthwi kwlaijak mankha. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai a mang kwthwino twlangwi thangkha Bisramganj sakham nogo. Haino hai hasteo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi kwlaijak mankha Bisramganj Motor Stand ni public toilet bisingo. Patimungni yagulo logi logino rohorjakha fire service ni adongrokno koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Madam, এটা কি unknown dead body? হ্যাঁ, একটা unknown dead body, fire service ওখানে শৌচালয় পাবলিক টয়লেট থেকে নিয়ে এসেছে। দেখা গেছে যে পেশেন্টটা এক্সপায়ার। এক্সপায়ার হয়েছে না? এজটা আনুমানিক কত হবে, ম্যাডাম? এজটা টিনই লাগে। হ্যাঁ? টিনেজই লাগে। টিনেজ না? কোন বিশ্রামগঞ্জ বাজারের টয়লেটে? বিশ্রামগঞ্জ বাজার। এটা কোন হসপিটাল, ম্যাডাম? বিশ্রামগঞ্জ হসপিটাল। আপনার নামটা, ম্যাডাম? ডক্টর চান্দিনী দেব। Thank you. Police আইছে নি, ম্যাডাম? পুলিশ আইছে না। Phiya bo tamni bagwi thwikha abono tei mungsa srai srai wngya kho. Postmortem paimani yagulono sai mannai patimungni kubui koktwma tamo. Abono twino lukurok bisingo nukjakha uhla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.